Оҕолоор, бүгүн биһиги куһаҕан быһыы-майгы туһунан кэпсэтиэхпит. Саха норуота үйэттэн үйэҕэ муспут муудараһын, өс хоһоонун санааҥ эрэ, куһаҕаны оҥоруоҥ, син биир бэйэҕэр төннүө диэн. Оттон киһини дьүһүнүттэн көрөн сэниир эмиэ куһаҕан быһыы буолбат дуо? Куһаҕан буолумуна, дьон сириттэн, быһыытыттан-майгытыттан туорааһын төһөҕө даҕаны сэттээх, сэлээннээх буолар. Уота хайдах? Сэт-сэлээн диэн тугуй? Сэт-сэлээн диэн буруйу оҥоруу, куһаҕаны оҥоруу эстибиллээх буолар диэн өйдөбүл. Мин бүгүн эһиэхэ мэкчиргэлээх куобах туһунан кэпсиим. Былыр-былыр хараҥа ойуур саҕатыгар мэкчиргэ оҕото олорбут. Олус көрдөөх, уйгулаах олох этэ. Сайыҥҥы кэм буолан мэкчиргэ аһа-үөлэ дэлэй этэ. Киэһэ хараҥа эрэ буоллар өтөх саҕатыгар тахсан үрдүк тиит кылаан чыпчаалыгар олорон тула өттүн элээр-мэлээр көрүтэлиирэ. Арай ол кэмҥэ кутуйах оҕото бурдук кулаан соспутунан хороонун диэки сыптыгырайар. Оччону көрөн баран мэкчиргэ оҕото обургу олоруо дуо? Кутуйах үрдүгэр биирдэ барыс гына түһэр да, түүрэ харбаан ылан тырыта хайта тыытан сиэн кэбиһэр. Мэкчиргэ оҕото улааттаҕын аайы санаата модьумсуйан, бэйэтин улаханнык сананара күүһүрэн иһэр. Билигин кини кутуйахтарга баҕас додо курдук тойон. Оннооҕор биирдэ күтэри илэ бэйэтинэн туппута. Ол сатана баара бэриммэккэ киһи күлэр даҕаны, утарылаһан мордьойон көрбүтэ даҕаны кинини тулутуох бэйэлээх буолуо дуо? Оройун тобула охсон кэбиспитэ. Ол быһылааны ийэтэ көрөн, «Тукаам, билбэт кылгар ити күтэргэ даҕаны мээнэ киирэн биэрбэтиҥ сөп буоллар этэ, биирдэ эмэ бэйэҕин былдьыахтара» диэн сэрэтэн эппитин ылымматаҕа. Кулгааҕын таһынан истэн сапсыйан кэбиспитэ. Иһигэр «Аата, бара-барыта кутталлаах буоллаҕай, хахай дуу, тиигир да буолбаттар ээ, миэхэ билигин ханнык да кыл куттала суох» Оннооҕор кыракый кырынаас баара, аарыма тайаҕы охторор үһү. Оттон мин диэтэх көтөр кырынааһа дэгиэ тыҥырахпынан таах түү курдук түүрэ харбаан ылар инибин. Мин кимтэн да, туохтан да куттаммаппын. Миэхэ утары кэлэ баҕалаан көрдүннэр эрэ. Хайдах курдук кинилэри барыларын кэһэтэрбин көрүөх этилэр диэн өрүүтүн саныыра. Арай биирдэ Күһүҥҥү киэһэ чугастааҕы өтөх саҕатыгар тахсан куолутунан саамай үрдүк тиит кылаан чыпчаалыгар тахсан олорбут. Күһүҥҥү киэһэ түргэнник хараҥарар. Сотору кутуйахтар баҕайылар үлэлэригэр тахсыбыттар. Оттон мэкчиргэ биир да кутуйаҕы аһарбакка үрдүгэр түһэр, дэҥиэ тыгыраҕынан харбаан ылар. Кэнникинэн тото быһыытыйан, аны кутуйахтарынан оонньуу оҥостор. Кытаахтаан таһаара-таһаара сиргэ ыһыктан кэбиһэр, сүүрдэхтэринэ үрдүлэригэр түһэр. Бу кэмҥэ аарыма бэйэлээх атыыр куобах ойуур иһиттэн бэркэ сэрэнэн, тула өттүн сэмээр көрүнэ-көрүнэ аргыый нөкөөхтөөн өтөх саҕатынааҕы күөх ачаҕа киирбит. Ону мэкчиргэ оҕото көрө охсон, «Оо, барахсан, бэртээхэй сыа илэ бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Мин кинини баҕас икки кулгааҕын икки ардынан дьиҥэ тыҥырахпынан саайыам. Мин диэтэх көтөр тайаммаппын, кини эрэйдээх уйара биллибэт, дьоллоох эбиппин» диэн бэйэтин туһунан харса суох санаммыт Ол кэннэ аргыый нөкөөхтөөн аһыы сылдьар куобах үрдүгэр биирдэ барыс гына түспүт. Онуоха сэргэҕин улаханнык сүтэрбэтэх куобах мэкчиргэ иһэрин көрө охсоот, сиргэ тиэрэ таһылла түспүт, үрдүгэр саба барыйан кэлбит мэкчиргэни кэлин атахтарынан тэбэн кууһуннарбыт. Биирдэрэ даҕаны салбырҕата дэлэ дуо аһаран биэрбит. Дьэ, доҕоор, охсуһуу саҕаламмыт. Мэкчиргэ. Өссө субуйан баҕас мин бэйэлээх утары көрөн туран. Тэбиэлэммит буола-буолаҕын, эйигин баҕас искин хайа тардыам, дии-дии тыҥырахтарын сараппытынан, эрилкэй харахтарынан уоттаахтык көрбүтүнэн куобах үрдүгэр түспүт. Куобах соччо улуһуйбатах. Мэкчиргэтэ чугаһаабытыгар эмиэ төбөтүнэн сиртэн дьэрэнэ түһэн баран туох баар күүһүнэн тэбэн кууһуннарбыт. Куобаҕы сэнээбит мэкчиргэ оҕото иһин хайа тэптэрэн оһоҕоһун субуйбутунан чугастааҕы хара чоочох үрдүгэр бэрт нэһиилэ ыадастан тахсан олорбут. Мэйиитэ эргийэн, туймаарыйталаан ылбыт. Ол олордоҕуна ийэтэ: «Оо, оҕом сыыһа, кырдьаҕас сиэҥ үөрэтэн этэрин истибэтэҕиҥ, иэдээҥҥэ түбэстиҥ дии, тас дьүөнүттэн көрөн сэнээбэт буол, сэттэҕин ылыаҥ» диэн эппитим аҕай, диэн уолун аһынарын оннугар сэмэлээбит. Куһаҕаны оҥоруу син биир хаһан эбит иэстэбиллээх буолар. Холобура, доҕоруҥ алдьархайга түбэстэҕинэ, күлүү гынар эмиэ куһаҕан. Били куобахчааннар эрэйдээхтэр курдук. Куобахчааннар эһэчээни күлэбит диэннэр уостара тырыта баран хаалбыттар. Ол хайдах уостара тырыта баран хаалбыттарый? Мин урут истибэтэҕим ээ бу туһунан остуоруйаны. Чэ билигин кэпсиэҕим. Биир сайын эһэ оҕото тыаҕа собус-соҕотоҕун олорбут. Кини күн аайы бииргэ оонньуур оҕото суруоттан салҕан ойуур устун доҕор көрдөһө барбыт. Арай уол истэҕинэ, талахтар быыстарынааҕы ырааһыйаҕа икки куобах оҕото оонньуу сылдьар эбиттэр. Кинилэр олус эйэлээхтик, бэйэ-бэйэлэрин атаҕастаспакка, бэрт иллээхтик эккирэтиһэллэр, күөх окко күөлэһийэллэр. Эһэчээн кинилэри ымсыыра көрбүт. Бу кырачааннары кытары доҕордоһон, бииргэ сылдьыахха баар эбит дии санаабыт. «Куобахчааннар, мин эһигини кытта бииргэ оонньуохпун уонна доҕордоһуохпун баҕарабын», диэбит эһэ. Куобахчааннар аттыларыгар чугаһаан кэлбит. «Сөп-сөп, хата бөрө оҕото биһигини сиэри аны кирэтиэ суоҕа. Эн курдук улахан уонна күүстээх убайданарбыт биһиэхэ үчүгэй» диэн куобахчааннар бэрт улгумнук сөбүлэспиттэр. Бу күнтэн саҕалаан кинилэр үһүөн бииргэ оонньуур буолбуттар. Күнү быһа көҥүс үрдүнэн, эмпэрэлээх күөл кытыытынан, ойуур саҕатынан быраан аннынан, иһирик ойуурунан, ыарҕа саҕатынан ыстаныахтарыгар диэри сылдьан, дуоһуйуохтарыгар диэри оонньообуттар. Күн сирин эгэлгэ көрүн-нарын тэрийбиттэр, күн уотугар таалалаабыттар. Эһэчээн куобах оҕолорун олус таптаабыт, бэйэтин хаан-уруу бырааттарын курдук санаабыт. Ханна сылдьарын буоларын тухары кинилэргэ эрэ үчүгэйи оҥоро сатыыр. Араас быһылааннартан, алдьархайдартан быыһыыр. Көрөр, истэр, мэлдьитин араҥаччылыыр. Онуоха куобахчааннар атаахтаан араастаан мунньанныыллар, эһэчээн үрдүгэр көҥүл күөлэһийэллэр. Биирдэ эһэчээн куобах оҕолорун Тойон ыҥырыа мүөтүнэн күндүлүөн баҕарбыт. Куобахчаан нөрүөм, мүөт иһиэххитин баҕараҕыт дуо? Онуоха куобах оҕолоро сэргии түһэллэр. Мүөтү дуо? Мүөтү. Мүөтү иһэн бөҕө буоллаҕа дии. Иэхэйбитиин, мүөт иһиэхпит. Куобах оҕолоро үөрүүлэриттэн дьиэрэҥкэйдээн ылбыттар. Чэ миигин батыһыҥ, эһэчээн куобах оҕолорун батыһыннарбытынан сыһыы диэки киирбит. Өһөх ото ходуһаҕа киирэн дулҕа быыһыгар ыҥырыа уйатын тоҕо тардыбыт. Онуоха уйаларын алдьатарбыт ыҥырыалар кыыһырбыттар. Эһэчээн муннугар хатана түһэн баран олус ыарыылаах баҕайытык сып-сытыы иннэлэринэн тигитэлээбиттэр. Эһэчээн эрэйдээх мунну ыарыытыттан уот аһыйан хаалбыт. Часкыйбытынан, буута быстарынан төттөрү ыстаммыт. Итини барытын көрө турбут куобахчааннар эһэ оҕотун көрө-көрө күл да күл буолбуттар. Өр-өтөр буолбатах, ыҥырыалар халыҥ үөрдэрэ куобах оҕолорун үрдүгэр түспүттэр. Кинилэр сыраласпытынан эһэчээн кэнниттэн ыстаммыттар. Бу кэмҥэ эһэ оҕото ойуур ортотугар киирэн, уот кыһыл тылынан луглуччу иһэн хаалбыт муннун салана турдаҕына, куобахчааннар эрэйдээхтэр сирэйдэрэ-харахтара хабылытыар диэри иһэн баран, бу ытаһан-соҥоһон тиийэн кэлбиттэр. Эһэ оҕото кинилэртэн наһаа хоргуппут, хомойбут: «Эһиги мөлтөх дьон эбиккит. Киһи алдьархайга түбэспитигэр көмөлөһөргүт оннугар уоскут тыыра баран хаалыар диэри күл да күл буолаҕыт. Ама сааттыгыт ини, ыҥырыалар эһигини даҕаны бу чээн оҕолор сылдьаллар диэбэтэхтэр эбит. Сүбүгэр кэһэтэ түһэн биэрбиттэр, диэн эһэчээн акаары куобах оҕолорун мөҕө түһэн биэрбит. Оттон куобахчааннар бэйэлэрин буруйдана санааннар тугу да саҥарбаккалар кыбыстан буору кымыстыы олорбуттар. Ол күнтэн ылата эһэчээн куобах оҕолорун кытары доҕордоһоруттан уурайан ойуурга собус-соҕотоҕун сылдьарын ордорбут. Оттон кыракый куобах оҕолоро эһэни көрдөхтөрүнэ, туох эрэ уоттан куттанар курдук буттара быстарынан куотар буолбуттар. Оҕолоор, бүгүн биһиги Иннокентий Сосин суруйбут Мэкчиргэ уонна эһэ оҕотун тустарынан остуоруйаларын кэпсээтибит. Хайа, өйдөөтүгүт дуо, бу остуоруйалар туох үөрэтэллэрин? Ханнык да, хайдах да түбэлтэҕэ түбэспитин иһин, куһаҕан быһыылаах-майгылаах буоллаххына, онтукаҥ бэйэҕэр төннүөҕэ. Мэкчиргэ куһаҕан майгылаах буолан, оһолго түбэстэ, оттон куобахчааннар эрэллээх доҕордорун сүтэрдилэр. Күннээх сир күндү көмүстэригэр, ыйдаах сир ымыы чычаахтарыгар туох баар үчүгэйи, кэрэни баҕара хааллыбыт режиссер Александра Попова, звукооператор Наталья Фомичева, редактор Густана Иванова уонна остуоруйаны кэпсээтэ Дима Новгородов.